Медина шегьер, ваз гьинай чида, ам вуч шегьер ятӀа? Ам кьвед лагьай гьарам, Аллагь Тааладиз виридалай пара кӀанзавай шегьеррикай са шегьер я. Ана Мугьаммад пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мискӀин ава, са капӀ ийизвай ам 1000 капӀунилайни хийирлу я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, имам Бухариди риваятнавай гьадисда, пуд сефер тикрарна лагьанва: والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. Абуруз Медина хийирлу тир, эгер абуруз чир хьанайтӀа. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام дуьа авунвайди я, Мединадин рузи кьве къат берекатлу хьуй лагьана. Ва лагьанва гьадисда: ни Мединадин четинвилериз, чимивилериз сабур авуртӀа, къияматдин юкъуз ада шагьидвал ийизва ва я шафаат. Тирмизиди риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьанва: нивай жедатӀа, Мединада эхир нефесдал кьван амукьна, дуьньядилай Мединада фидайвал, жез хьайитӀа авурай, за адан паталай шафаат ийида ва я шагьидвал. Шак авач, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вичин умметдиз шафаат ийизвайди я, амма Мединада дуьньядилай фенвайбуруз кьетӀен шафаат ийида лагьанва, صلى الله عليه وسلم.